Улуус дьаһалтатын аактабай саалата. Ыаллар итии чэй иһэ олороллор. Кэпсэтиигэ бу ыаллар хайдах билсибиттэрин уонна 47 сыл бииргэ олорбут саастаах ыаллар эдэрдэргэ сүбэлэрэ иһиллэр. Бэс ыйын ахсыс күнэ. Дьиэ кэргэн, таптал уонна бэриниилээх буолуу күнүн көрсө Сунтаарга ситиилээх ыаллары чиэстээһин тэрилиннэ. Ыал буолбуппут алтаһыла уонна сылга ыал буолбуппут. Эйдемнээхтик үсү аат олоробут, хаҥа олорон эрэ Бэйэ-бэйэни өйдөһөн, кыраттан кыыһырсыбакка, ким эмит билиһин биир уступки диэн баар буолар. Оннук. Туохтан отоллуокка. Бииргэ олоруу сүрүн туоҕа бэйэ-бэйэҕэ өйдөһүү, бэйэ-бэйэҕэ өйөнсүү. Тонан мастан ыал булуу диэҥҥэ дьиҥнээхтик хананан отой ыал булуллуохтаах. Бэйэ-бэйэни эрэнсэн бииргэ олорор буоллаххына оҕолорун туһугар уналлар. Үс сэттэ оҕолоһор үтүө күнүгэр дьиэ кэргэн күнүн көрсө Сунтаарга саҥа ыал төрүттэннэ. Александра, Семен Константиновтар бүгүн уруу малааһыннара. Күндү эдэрдэр, дьоллоох, дьоһун-мааны ыал буолуҥ. То бэҕэтин таптааҥ, харыстааҥ, уонна бэйэ-бэйэтин өйө сылдьыҥ таптаһан эйэлээхтик. Кэргэммин кытта сөпсөһөбүн уже. Бары отон аха бэйэ-бэйэни өйдүөххэ наада, өйөһүөххэ наада, элбэхтик кэпсэтиэххэ наада. Сунтаар киин библиотекатыгар бу күҥҥэ анаан Мария Васильева остуол оонньууларын тэрийдэ. Ийэлэр оҕолорунаан кэлэн араас оонньууга холоннулар. Ыныр көбүлээтим кыһынтан оонньуубун мин Хамый өһөбүлээтим ол мангала үчүгэйдик өйүн хайыннарар диир курдук. Бүгүн буоллаҕына мин мангала диэн оонньууга кыайыылаах тахсаммын бу үс мөһөөк холкуобай подарочный сертификат ылан үөрүүм улахана. Дьиэ кэргэн, таптал, бэриниилээх буолуу күнүн чугастаргытын кытта бэлиэтээҥ, Бу күнү үөрүүнэн уонна дьолунан толоруҥ. Тускулана Горохова Кабельянова, Саха телевидениетэ, Сунтаар.